Раҫҫей Банкӗн ҫурчӗ – республика шайӗнчи историпе культура палӑкӗ. Ӗҫ яваплӑхне кура вӑл вӑрттӑн объект та шутланать. Ҫулталӑкра пӗрре, уҫӑ алӑксен кунӗнче вара кунта кашни ҫын кӗрсе курма пултарать. Уяв тӗлне банк ӗҫченӗсем пысӑк парне хатӗрленӗ. Сӑмахран, ҫак ылтӑн чӳлмекре алӑ ҫусан пуян та телейлӗ пулӑн. Ку чӳлмекре миҫе тенкӗ тимӗр укҫа пулнине вара шутлав машини пулӑшнипе пӗлме пулать. Кунта хут укҫа шутлакан тӗрлӗ аппарат та пур. Ачасем вӑйӑсемпе конкурссене хутшӑннӑ вӑхӑтра аслисем лекцисем итлерӗҫ. Кӑсӑклантаракан ыйтусене специалистсемпе сӳтсе яврӗҫ. Кӑҫал уҫӑ алӑксен кунне республикӑри аслӑ шкулсенчи экономика факультетӗнче вӗренекен студентсемпе волонтерсем хутшӑнчӗҫ. Банкӑн хӑйӗн музейӗ те пур. Сӑмахран, ҫак тимӗр укҫасем иккӗмӗш Екатерина вӑхӑтӗнчисемех. Вӗсене пӑхӑртан шӑратса тунӑскерсене алӑпа тытса пӑхма та юрать. Банк ӗҫӗн вӑрттӑнлӑхӗсене пӗлме, инкассаторсен ӗҫ-хӗлне хаклама 773 ҫын пултарчӗ. Шӑпах ҫакӑн чухлӗ ҫын Раҫҫей Банкне уҫӑ алӑксен кунӗнче килсе курчӗ те. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Мария Шоклева, Игорь Зверев.